Assalamu alaikum. Aziya 21 tarík Ogost 2026, aññí onorar fúañti así cúkkurbaror hóbor loiyóre. GRF USA News or torfóttun Ruáingar kessú zoruri hóbor ar Bormar kessú zoruri hóbor loiyóre. Aziyar hóborot mazé añára zaniyúm de 24 zon foijjonto mazé de Bangladecí ókkolóre Bormar zalem Arakan Armyr torfóttun dóri felaiyé de inor babute zaniyúm. Aró bidiyur cécot mazé zaniyúm de Mog bagi ar zalem militaryr dormiyanor mazé uggúa becá-becí dhoóñr hámela ónor zoriya 100 zonor uore military mori giyói de inor babute yó zaniyúm. Tóile aiyó aziyar bidiyo ibát mazé fottekkán hóbororé cúndor gorí zani loi. Ziyán Bangladec Koksbazar Ruáingga refugee camp asé, e refugee camp yíanor mazé zeén niki toitta táke de Ruáingga mozlum ókkol asé, e ítarar bútore zeén niki Bangladecor APBn pulic ókkol asé, e ítara zaiyóre uggúa bicí dhoóñr operation solaiyóre dui zon foijjonto mozlum Ruáinggare APBn pulicor torfóttun dóri felaiyé hoiyóre Bangladecor midiyat mazé lekér. Ar Bangladecor APBn pulice e operation íba solaiyé de Ruáingga refugee campot mazé raitor 9ta baze Camp 6 hoó de zaga yíanot mazé. Bangladec report mutabek Bangladecor APBn pulice dóijje de mutabek éçe bútore ekzonor nam óilde Muhammod Alom, ar yó uggúar boiyóc óilde 40 bosór. Ar ekzonor nam óilde Abdul Hafez, ar yó uggúar boiyóc óilde 22 bosór. Aró Bangladecor reportot mazé lekér de, ziyán niki Bangladec Ruáingga refugee camp asé, e refugee camp yían becá-becí safetyt mazé táibolla, yáni cántit mazé táibolla, Bangladecor governmentor torfóttun aró becá-becí pulic ókkol refugee campot mazé barái dibo hoiyóre reportot mazé leikké. Aró sámne Bangladecor pulicor torfóttun Ruáingga refugee campot mazé becá-becí operation ókkol solai zaibo hoiyé refugee campot mazé zeén niki hóraf hóraf manúic ókkol asé, e ítararé dóribolla. Yían óilde Ruáinggar report. Yíantu hás gorí arekkán hóbor neilai de mutabek 24 zon foijjonto Bangladecí massóiya zeén niki Naf doijjar dháke Bormát mazé goliyóre kanunor uldha mas ókkol soónor zoriya Bormar zalem AA Mog bagi Arakan Armyr torfóttun e 24 zon Bangladecí inóre dóri felaiyé, yáni gereftar gorí felaiyé. Ar taráre dóijje de karon óilde Bormar governmentor honó permission noloiyóre, honó ezazot noloiyóre Bormar doijjat mazé, yáni fanít mazé goliyóre mas ókkol saádde nanolla. Ar e 24 zon Bangladecí massóiya inóre Bormar zalem Mog bagi ókkole dóronor fore zeén niki Bangladecor BGB ar border guard ókkol asé, e ítara Bormar zalem Mog bagi loiyóre dol óiyóre zeén niki 24 zon foijjonto Bangladecí massóiyare Mog bagi dóri felaiyé, e ítararé gosílaibolla giyé. Aró Bormar zalem Mog bagi AA ókkole zeén niki 24 zon foijjonto Bangladecíre dóijje, e massóiya inóre zeén niki Bangladecor BGB ar border guard ókkole giyé ítarar átot mazé sóiyi salamotor sáñte tulí diyé hoiyóre reportot mazé lekér. Ar zettót mazé Bormar zalem Mog bagi ókkol Bangladecor BGBr hañsé e 24 zon massóiya inóre gosái dibolla aiyé de thaimot mazé zeén zalem Mog bagi ókkol asé, e ítara uzu 60 zonor uore fos ókkol loi aiccé hoiyóre reportot mazé leikké. Aró zedún niki BGB ar border guard ókkol borderot mazé zalem Mog bagi ókkol loiyóre dol óite aiccé 24 zon manúic inóre gosílaibolla, e thaimot mazé zeén niki Mog bagi AA ókkol asé, Arakan Army ítara Bangladecoré warn ókkol goijjé, zendilla niki ar honó thaimot mazé honó Bangladecíye endilla Bormar borderot mazé goliyóre mas nosaibolla. Aró hás gorí report yíanor mazé lekér de, zeén niki Bangladecor BGB edde border guard giyé, e ín edde Bormar zalem Mog bagir dormiyanor mazé e manúic 24 zon inóre gosái donor zoriya becá-becí dhoóñr ekkán biccác foida ói aiccé hoilé Bormar reportot mazé lekér. Añára hás gorí ehón fúinni de yían óilde Ruáinggar hóbor, ar ehón fúniyum de yían óilde Bormar military ar zalem Mog bagir dormiyanor mazé becá-becí dhoóñr uggúa hámela solonor zoriya becá-becí military ókkol ar public ókkol mori giyói de inor babute. Hás gorí ehónor thaimot mazé ziyán niki Borma asé, e Bormar dec yíanor mazé Bormar zalem Mog bagi ar militaryr dormiyanor mazé becá-becí hámela ókkol soler. Zendilla niki aziyar bútore Bormar decór ziyán niki Sagaing cóor asé, e cóor yíanor mazé Bormar zalem militaryr torfóttun uggúa becá-becí dhoóñr hámela solaiyé, jet plane ókkol loiyóre, aró bicí hóraf hóraf ostro ókkol, bum ókkol loiyóre, aró drone ókkol loiyóre, e Sagaing cóor yíanor mazé bicí dhoóñr uggúa hámela solaiyé. Aró e Sagaing cóor yíanor mazé e Bormar militaryye goijjé de hámela íbar zoriya 11 zon foijjonto public mori giyói, ar 28 zon foijjonto public gáil óiye, yáni becá-becí duk faiyé hoiyóre reportot mazé leikké. Ar hás gorí yíanttún aró uggúa becá-becí dhoóñr hámela goijjé Bormar zalem militaryye, zeén niki zalem Mog bagi Arakan Army ókkol asé, e ítarar uore e Bormar militarir hámela íbar zoriya, ziín niki Bormar Arakan Army ókkol asé, e ítarattún uzu 60 zonor uore mori giyé hoiyére, uzu 60 zonor uore Mog bagi mori giyé hoiyére Bormar riportot mazé lekér. E 60 zon Mog bagi Arakan Army morar fore aró yíattún aró beca beci 60 zonottú aró beci Mog bagi Arakan Army ókkol gáil óiye hoiyére Bormar riport yíanor mazé leikké. Hás gorí Bormar zalem militariye e hámela íba goijjé dé Mog bagir uore beca beci jet plane ókkol loiyére, hawai jahaz ókkol loiyére, drone ókkol loiyére, bum ókkol loiyére, aró notun notun hóraf hóraf lorair saman ókkol loiyére, aró ítara uzu sairgán foijjonto gáñthit mazé hámela goijjé Mog bagir. Aró e militarir hámela íbar zoriya e zaga yíanor mazé beca beci pablik ókkol, duainna ókkol, aró oinno oinno manúic ókkol, decóitta ókkol mori giyé hoiyére Bormar riportot mazé lekédde dahá zar. Aziya cúdu militariye e hámela íba goijjé dé no, aró beca beci hámela ókkol soillé Mog bagi ar militarir dormiyanor mazé, zendilla niki aziya hodún beca beci militari, 100-or uore militari uggúa faáror rastattún zadde thaimot mazé hodún gari gura ókkol loiyére, lorair saman ókkol loiyére zadde thaimot mazé, ziín niki Bormar zalem Mog bagi Arakan Army e ókkol asé, e ítara e militari ínor uore beca beci dhoóñr uggúa hámela goríyére uzu 50 zonor uore militari mori giyé hoiyére Bormar riportot mazé lekér. Aró beca beci militari ókkol gáil óiye, ar hás gorí Bormar zalem Mog bagir torfóttun e militarir uore zibá uggúa hámela goijjé, e hámela íba goijjé dé zetúnor mazé faáror uottún e militari ín zar, étunor mazé asimbit mazé aiyére ziín zalem Mog bagi ókkol asé ítara hámela gorí diyé. Kintu éçe arekkán hotá aijjó foijjonto zana no za, e hámela íbar zoriya hodún foijjonto Mog bagi gáil óiye ar hodún foijjonto Mog bagi mori giyé, e hotágan aijjó honó riportot mazé no leké. Ar hás gorí ehónor Bormar riport ókkol foridde motabek, ziyán niki Borma asé, yíanor mazé zedún niki cóor ókkol asé, Tendue cóor, Yattidong cóor, Butidong cóor, Yengun cóor, aró endilla endilla Sagaing cóor ókkol asé, beca beci cóor ókkolor mazé, fara ókkolor mazé, ziín niki militari asé, e ítara beca beci hámela ókkol goríyére gór ókkol furai di félar, aró manúic ókkol mari félar hoiyére beca beci riport ókkolor mazé lekédde dahá zar. Ar ekkán vidiyor cécot mazé onoráre beca beci zoruri ar kúcir hóbor zanai diyum de, yían óilde zibá niki Bangladecor Prime Minister Tarek Rahman asé, e íbaye de asé, ziín Rohingya mozlum ókkol asé, e ítarare wafes repatriation dibolla, Bormat mazé wafes loi zaibolla, nizor hókkore, nizor wotonore wafes diyore, endilla Bormar governmentor fúañti militari ókkol loiyore beca beci hotá ókkol soler hoiyore riportot mazé lekédde dahá zar. Arekkán hás gorí onorá beggúnolla request, ziín niki Rohingya mozlum ókkol Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee campot mazé tákedde asé, e ítarar beca beci boro din aiyér, zibá niki 25 Ogostor din buli hoó, jenosaidor din. E din íbare beca beci cúndor gorí haçai zaiyére Rohingyar ferecanir hotá ókkol, ferecanir kaháni ókkol fura duniyair muúntun tulí dóribolla, zibá niki añárar GRF USA organizationor president Mastor Ayufor torfóttun request. Aziya cúkkurbaror hóbororé, 21 tarikor hóbororé, aññí zeddúr fari eddúr cesta goijjí onoráre fottekkán hóbor, fottekkán hotáre cúndor gorí buzái dibolla. Ar aññí nize yó acá gorír onorá fottekkán bála gorí buzí faijjó. Aziyar cúkkurbaror hóbororé eddúrot mazé céc goríyum. Zodi tuñí GRF USA News channelor mazé noya óiye dé óile añárar channeloré subscribe gorí félo, ar videot mazé uggúa like do, ar video uwá bec maincóre share gorí do, zeén niki oinno báiye, oinno uggúa maincé añárar ziyán niki zoruri hóbor, cúkkurbaror hóbororé zani fari fán. Ar zodi tuñí agelóti añárar GRF USA News channeloré subscribe gorí raikko dé óile dilor bútottun cúkuriya. Ar aziyar video uwá tuáñttu keén laiggé comment goríte no foráiyo, ekkán cóñço mikká ekkán comment gorí aiyó. Ar onorá fottí ekzon, onorá beggún añárar agami hóborolla wait gorí táko. Onoráre beca beci cúkuriya, etodin man añárar fúañti support gorí giyón dé nalla. Eddúrot mazé video uwá céc goríyum aziya cúkkurbaror hóbororé. Incállah abar dóilla óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.